sisaphila sisaphefumla France iphumelele iSpringboks siphumelele ngaphandle kwamathandabuzo iphelile mphulaphula omhlaba wanene yonke into ibithethwa iphumelele iSpringboks inakho leyo izawuchithwa lobhola leyo 16 iSpringboks 15 England ummangaliso ngumnqamphulaphula omhlaba wanene iSpringboks izadlala umdlalo wamagqibela kankqoyi umphulaphuli kunye neNew Zealand iphelile mphulaphuli yonke into ibithethwa Yaris uthi andiyeke madala lamzuzu kuthiwa nkosi sikelela andiyeke madala Kuthiwa Nkosi sikelela. usayibhatalela le nto ebezama uyenza ayiphumelelanga futhi uBeno Kifu ebenomsebenzi omnye watshona dismal Zamenhle izinyanya. ezimbini zilandelelana zamenhle izinyanya zacamagusha kwakhanya zacamagusha kwakhanya mayaya yo hey hayi mayaya khayeke madala uthi awusanamazwi umntakwethu khayeke madala ya ne yo kwabona abakholwa izandla zisentloko wonke umntu asikwazi nobhiyosa madala asikwazi nobhiyosa uminister kunye nopresidenti bahambe nazo zonke bazithwala izinyanya zomzantsi afrika ekamadiba lena makwedini ekamadiba lena makwedini umphulaphula kacama ndicela England asazikwazi nobhiyoza iiplayers zethu azikwazi ubhiyoza zona zothukile akho nto sayibhiyozela madala bengafanelanga ubuhambe kanje lo mdlalo mayaya Bhuti. Nkosi bhuti mani ngexesha lakho